Yayi uku ndithu ndi kumwambo wa maliro komwe ndithu mmodzi mwa oyimba bandi ili njuchi umachitikira mwambo umenewu. Ndipo munkhani zina Professor Arthur Peter Mutharika akuti akhudzidwa kwambiri ndi ngozi imeneyi, komanso iwo zonse zofunikira kulipira ma expenses onse akuti Peter Mutharika achita ndiwo ndithu. So uku ndithu ndi kumaliroko pamenepo mpano pa timuone Eli Njuchi ndithu ali akulira akudandaula kwambiri. So yayi mizimu yawo ya anthu onse 5 iwuse mutendere. Hello Malawi. Habari. Mwina nthawi ino ukatukhaleko chete. Mwina kuti upumeko. Uwona kuti chintopola china chichitudza moyera. Nthawi ino abale ya Christmas timati tikhaleko kaye kuize. Kupyanthira kukati tinyengo imene yachitikiramo.
koma ayi ndithu pezonena kuti abale ine nthawi ino ya Christmas abale mmafuna kuti ndikhale paize ayi ndithu vimitopola ivo monga Malawi mdaona ngati mtopola nchikhalidwe tabwerani apa anthu amene mdadziwa kuti ku Malawi kuno kwathu kuno kwabwera social media ndi ndino anthu otopetsa tuko basi chandibweretsa ine lero tsiku la lero ndi nkhani ya mavuto amene atigwera Malawi, nkhani ya ngozi imene yachitika mchewu umene kuja imene yatenga anthu almost 5 abandi imodzi, and may their soul rest in peace. Koma ndati tilangizaneko kudanzanga ku Malawi kwathu kuno adanena kuti ku Malawi ngozi iliyonse imene ingachitike, ngozi iliyonse imene ingachitike ndiye kuti pamene popo pachitika za umfiti, pachitika za matsenga. Amene adalodza Malawiyo ndani? Amene Malawi sadzachimvetsetsa nkhani ya ngozi iliyonse imene ingachitike. Ngozi iliyonse imene ingachitike, kaya yachitika ya ndege, kaya yachitika ya galimoto, kaya yachitika ya nyumba, kaya yachitika ya nkhani yake makhala kuti alodzedwa akuti achitapo za sataniki. Ku Malawi kwathu kuno adayilodza Malawiyo ndani? Amene ali pena pakeyo, amene amangochititsa ngoziyo, amene zaka zonsezi timangomulekerera nkumusiya. Koma nkhani yake kumangopangisa kuti anthu tidzingoyambana mangoyambana ma social media. And ena kufika mpaka naponena kuti bwanji ngozi imene yachitika kwa anthu okhawa, iye mwini wake wa bandi bwanji munalibemo. Ndi mulandu ngati sadakwire nawo galimoto imene, ngati sadalipa ulendo umodziwo, mataka pezeke mo bwanji mgalimoto imene iye munalibe, mataka pezeke mo bwanji mungoziyo yeti yesadali mgalimoto umo. Inu ndinu Mulungu kuti mukanene kuti iye mwini wake wa bandi pamene anthu ake abandi akuyenda na Yesu akapezeke momwemo. Timakumvani tu Amalawi, mitu yanu pena pake makhala ngati tingoti pena pake anthu ena mkamalankhula makhala ngati kuti achotsa chikhosiji ndiye chikungola nkhula china chake apa chinekineki chikungoti basi simukulankhula through brain, makhala ngati mkuti bongo wanu achotsamo. Akuti aya amene uja wa satanike, amene uja wapereka sembe. Tsono ndi zimene zimachitika kwa nthawi yayitali. Anthu onse amene mukapeza kunena kuti amalimbikira kunena kuti awa sataniki awa chani, mukaona inuyo khalidwe lake, mukaona anthu ake kuti mmene akuonekera. Anthu onse amene amoneka otsalira kwambiri na amene amapanga finger pointing, umapanga point anzako kuti awa ndi akuti awa ndi akuti, iwo akungopitirabe kumangotsalirabe. Mene kalitika mwana kacha tizikathokoza kunena kuti luso adaligwira ali wang'ono andi akutukuka ali wang'ono. Ndi mmene Malawi ino ikufunikira imeneyi. Inu nkhalambanu omanzindikira kuti mwakafika pa social media nkuyamba kubanga utukwa danzanu awaonda sotoniki awaonda akuti inu mukungotsalirabe chifukwa chomangopanga pointers nzanu kuti awo amene akutukuka awa aoneka kuti adapanga zakuti awaso adapanga zakuti. Sanje ivo ayi simfuna kuti ikuchoke na Malawi. Mpaka na mwana wang'ono ngati amene chomumubatize kuti wa sataniki, kamwana kakang'ono ngati kamene kachi kukabatiza kuti ka sataniki chifukwa akuti ifoti walemera nsanga, chifukwa talemerana Malawi talemba ni ntchito ngati yeye adalemba ko ntchito anthu angapo 5 ka even more.
ndi age yake ndi zimene zikufunika. Chabwino apezeke po anthu 2000 achinyamata okhala ngati iye uja. Ndiye kuchitika ngozi basi ndiye kuti chikhale chipsinjo kwa iye uja pamene pachapo alikalepa chipsinjo choopsa kwambiri chonena kuti munthu wina wake sunga khute nkuyamba kumutoza mwana uja kumane kuti ayi wapangaza kuti wapangaza kuti ufuna mumuike mento ya mtundu wanji mwana. Manyazi muzikhala nawo. Muzikhala nawo manyazi amalawi nthawi inake mukafuna kulankhula mukazindikira kuti choti mulankhule sichingakupezeni kapena mulibe choti mulankhule tsiku limene lolo. Tayeserani kutseka pakamwa. Tsekani pakamwa ndithu. Koma zomakhalira kuyipitsirana mbiri. Si moyo umene ungatithandize ife amalawi. Tachepetsani moyo oyipitsirana mbiri. Tachepetsani moyo mabweretsa pa social media nkhani zabodza. Komanso inunso anthu amabwalo, amakhoti, kama politicians. Magati nenenu ma politicians. Tayikako ni mtima ku nkhani zabodza kunena kuti anthu akabweretsa nkhani zabodza. Tamapeza ni njira yowalangira anthuwa. Koma zimamvetsa chisoni kuona kuti ma politicians athu na amene muli patsogolo kwambiri kukozereza mchitidwe obweretsa nkhani zabodza pa ma social media kapena masamba anchezo. Ndi amene mmakozereza mchitidweyo. Ndiyene muli nchisimo yonena kuti nzanu wandale akatukwanidwa. Ino ngati mwasiyana naye munthu uja mbali ndiye mmasekerera. Koma kuyiwala kunena kuti nonsenu muli mboti limodzi limene muli ma politicians. Mawa ndinkuja lino kutukwana kuja kutembenuka kukapeza inuyo. Ndeso pano madzafuna kupereka action. Yeti makhala mukusekerera nzanu aja kutukwanidwa. Chifukwa choti mnali nawo mbali yosiyana. Mchitidwe umene usudzatithandiza amalawi. Ndiye kuli mchitidwe onyozera na mitundu. Ayi chinchewa, chintumbuka, chimulomwe, chimuyawo, ndiye kuli mayina amene mmawacha somano chimbwenumbwenu, wanyawu, moya, jomba, ngati zimenezozo. Zidzatifikitsa pati. Bebani nkhani ndikungolowetsa ifori kuti munthu wanga wandikulira tsiku lero. Pokuzana nkuti anthu ene opanda nzeru nkumafika pa Facebook paja kuyamba kumutonza mwana uya kuti ayi mwanayi wapereka sembe anthu. Ndiye mufuna kuti anthu akubanja kumene kwachokera anthu awawa. Amutani mwanayo. Akhala naye ndi diso lotani. Mtima woyipa. Ndezina zikungobweretsa kuti ndikumathira ujeni kunena kuti zonsezi zachitika chifukwa cha inuyo anthu andale kulekelela. Ma police makers kulekelela ndithu mchitidwe otonzana kukhala ngati chikhalidwe. Ma police makers mwalekelela kubweretsa nkhani yabodza masamba anchezo mwaona ngati chikhalidwe. Chifukwa chonena kuti anthu ena akatonzedwa amene mwasiyana nawo mbali ya chipani mumaona ngati kuti mawa ndinkuja lino sizibwerera kwa inuyo. Kosegu ndikuphera mphongo kwa zimene anthu atenga masamba anchezo kuti pakhale pa ground pobweretsapo nkhani zabodza. Nkhani zabodzazo zimene zimabweretsa mipungwe yosiyana. Ndipo nkhani zabodza zimasefukira beyond measure wonena kuti anthu ena sokubada kuti koma nkhanizi zachokera pati. Koma nkhaniyo ili yabodza. Koma zonsezo ma police makers athu amakhala chete. Nkumazitengera zimene jankumanda kuti akuti ndi ufulu wawo. Ukakhale munthu ufulu ukapatsidwe munthu mufulu otukwana nzako. Ukakhale ndi munthu ufulu opereka panic to the nation. Akuti ndi ufulu umenewo. Tieni tikhale ndi society yoweruzika. Chifukwa mchitidwe umene ukuchitikika tikhala ndithu ndi society kusogolo kukubweraku yakusaweruzika beyond measure. Tieni tidziweni ma do's and ma don'ts. Pa social media malamulo afunika azigwiritsidwa ntchito.
ino amene muli mapolice makers yesetsani kunena kuti anthu akamagwiritsira ntchito social media azidziwa poyambira komanso azidziwa pothera. Si zonse zobwera pa social media zimene mungamazisekerere, pali zina ndithu zikufunika chikwapu. Tatengani chikwapucho ndithu, mwana mukamamusekerera nthawi zonse hehehe uyu baba mama sizilongosoka olo pang'ono. Nchifukwa yake mukuona kuti Malawi panopa wasokonekera beyond, ndi chifukwa yonena kuti ana asekereredwa mokwanira koma osakwapulidwa. Zikomo kwambiri Malawi, tikhale ndi tsiku lopambana.